Подо льдом от стужи прячась дремлет северное море, А у девушки якутки щеки алые, как зори. Вот идет она по кругу, в ритме четком и другом, И волнует и тревожит, словно песня соловья. В эти белые края вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Вот идет она по кругу, головою так качая, А над ней плывут снежинки, словно маленькие чайки. На снегу синеют тени от задумчивых оленей, И прозрачный месяц светит шерсть оленью серебря. В эти белые края вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Подо льдом от стужи прячась море северное дремлет, Но с небес высоких звезды свет алмазный льют на землю. В тишине седой и чуткой кружит девушка якутка, Вместе с нею в танце этом кружит древняя земля. В эти белые края вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. В эти белые края вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатыгар хасыардааҥы саҥа күн биэриини саҕалыыбыт уонна саха дьонун аар-саарга аатырдыбыт Якутяночка ырыатынан биһиги Нина Егорова үҥкүүтүнэн бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн сэтинньи иккис күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар сэргэхтик үөрэ-көтө бүгүҥҥү күммүтүн биһиги көрсүөҕүҥ. Уонна кэлэр бу бырааһынньыгынан, сырдык бырааһынньыгынан сомоҕолоһуу күнүнэн хас биирдии Саха сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, өрүүтүн баар буоллун сомоҕолоһуу, ил, эйэ, доҕордоһуу сыһыан уонна дойдуга таптал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн субуотатааҕы эфири биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бу курдук ырыа-тойук аргыстаах, үтүө сонуннаах биһиги эфирбитин саҕалыыбыт. Дьэ, инньэ диэн тураммыт салгыы тускул анаарыытын билгэтин көрүөҕүҥ. Саҥа ыйга күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай көрүөххэ. Үтүө саданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран айыһыт ийэ хотун сылынан уонна баай байанай айыы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билигин кыстык кэлбитинэн үгүс улуустарга урукку сылларга холоотоххо олох хаар суох диэн этиэххэ сөп. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга түөт 14 сантиметр, киин улуустарга Дьокуускайга, Намҥа, Покровскайга 2 түөт 8 сантиметр, Бүлүүгэ 16-тан сүүрбэккэ сантиметрга Верхоянскайга 12 сантиметр, Орто Халымаҕа саамай саха сиригэр халыҥ хаарбыт 25 сантиметр хаар баар. Сэтинньи ыйбыт илин эҥэр улуустарга үһүс декадатыттан сэтинньи 25 күнүттэн түүнүн 37, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Онтон 40 градустаах тымныылар пока суохтар. Киин улуустарга сэтинньи 20 күнүн кэнниттэн түүнүн 30, күнүһүн 27 градус буолуо. Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 34, күнүһүн 30 тымныылар буолуохтара. Оттон соҕуруу улуустарга түүнүн 28, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Саамай тымныы улуустарбытыгар Өймөкөөҥҥө, Дьааҥыга 40 градустаах тымныылар сэтинньи ый 20 күнүн кэнниттэн түһүөхтэрэ. Эрдэ эппитим курдук, Бокуруоп күн сылаас буолан тымныы хойутуур. Онон ордук транспордаах дьон сэтинньига массыыналарын дьиэ таһыгар туруоруохтарын сөп. Ахсынньыйтан гаражка киллэриэхтэрэ. Билигин сэтинньи ый икки күнүттэн сэттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Дьэ, ол курдук Илин Эҥэр улуустарга, Илин Эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥэ өттүгэр 120 123, күнүһүн 18 19, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 126 19, күнүһүн 18 13 градус буолар. Уонна Илин Эҥэр улуустарга бу чэппиэр эрэ күн кыра хаардаах. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥэ өттүгэр 16 15 градус, күнүһүн 12 10 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 17 19, күнүһүн 14 15 уонна бу чэппиэр күн киин улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 124 123, күнүһүн 18 17, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11 14, күнүһүн 12 8 градус тымныы буолар. Уонна бу сэрэдэ күн Бүлүү эҥэр улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалуска субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-15, күнүһүн 8-12 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ күн 7, күнүһүн 0 градус, чэппиэр күн 4, күнүһүн 2 градус буолар. Уонна бу соҕуруулуу арҕаа улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ манна сииктээх хаар түһүөҕэ сигирээн, онон дьэ бу хаардаах ардах түһэрэ күүтүллэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 32-31 градус тымныы, күнүһүн 27-26 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 32-33, күнүһүн 26-27 градус тымныы буолар. Уонна бу Өймөкөөнүгэр кыра быстах, кыраһа хаарыра баар, манна сэрэдэ уонна чэппиэр күн. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 31-33, күнүһүн 27-29 уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүнү 27-26 уонна сэрэдэ күн кыра быстах хаардардаах буолуоҕа. Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустара субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 28 29, күнүһүн 24 23 градус тымныы уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 22, күнүһүн 18 19 уонна чэппиэр күн бу Халыман Нигер улуустарыгар хаардаах буолуоҕа. Аны Арктика эҥин улуустарга. Арктика эҥин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25 23, күнүһүн 23 22, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 22 21, күнүһүн 18 17 градус тымныы буолуо уонна оптуорньук сэрэдэ күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Дьэ уонна күммүтүгэр дьэ бу ааспыт алтынньыга сүрдээх куһаҕан күннэр буолбуттара элбэх баҕайыта. Онон киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Ол гынан баран бу сэтинньибит саҕаланыыта үчүгэй курдук. Ол курдук сэтинньи икки күнүттэн сэттэ күннэригэр дылы барыта икки бааллаах, ол аата улахан эстии суох. Онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, долоону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам тут Ту барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичиггин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн субуота күн, оттон субуота күн бүгүн үлэ күнэ болоронон таһаарылаах үлэни хамнаһа баҕарабыт, оҕолорбутугар сынньалаҥ кэмнэрэ, онон хас биирдии күнү дьэ бу өрөбүл күннэргитин көдьүүстээхтик, оҕолорго табыгастаахтык, умну умнубаттарын курдук астына дуоһуйа үтүө сынньалаҥы бэлэхтээҥ. Араас тэрээһиннэр даҕаны үгүстэр Дьокуускай куоракка манна тун үгүс тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол курдук Россия Мин историям пааркаҕа Аҕа дойду көмүскэлигэр аналлаах быыстапка тэриллэн үлэлии турар. Этэрээт 30 сыл устата үлэлээбит кэмин тухары туттубут, туттуллубут малын, салын, үлэлээбит кэмин тухары бу туттубут сэбэргэллэрин куорат олохтоохторо оҕолор кэлэннэр көрүөхтэрин сөп. Онон дьэ көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи антифашистскай форум чэрчитинэн Россия Мин историям историческай мультимедийнай паркаҕа Росгвардия Бизон этэрээтэ Аҕа дойду көмүскэлигэр быыстапка көрөөччүлэри түмэ тардар. Быыстапкаттан Бизон ОМОН этэрээтэ хара тэриллиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри үлэтин түһүмэхтэрин уонна үлэһиттэр дьоруойдуу быһыыларын документальнай матырыйаалларга, хаартыскаларга, байыастар кэппит таҥастарыгар-саптарыгар, сэбиргэллэригэр тирэҕирэн сиһилии билсиэххэ сөп. Бу самодельнай оружиеларга сэрии тэрилигэр тиийэ баар. Бу самодельнай пистолеттэр да, самодельнай гранатомет курдук уонна ону таһынан бу араас элбэх автоматтар уонна ити сапер тэрилэ, сапер манекена. Холобур, эти оҕолорго олус интэриэһинэй буолааччы. Быыстапкаҕа Бизон этэрээтэ Чечняҕа үлэтин, Хотугу Кавказка сырыытын уонна билиҥҥи анал байыаннай дьайыыга кыттыыларын туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Маны таһынан сүрүн бэлиэ миэстэни байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут байыастар ааттарын үйэтитиигэ туһуламмыт муннуктар ылаллар. Күн бүгүн Бизон этэрээтин үлэһиттэрин баһыйар өттө хорсун эр санаалаах быһыыларын иһин араас таһымнаах судаарыстыбаннай наҕараадалаахтар. Бу кэлэҥҥи кэнэҕэски көлүөнэҕэ бу патриотизм иитиитин туһунан выставка буолар үксэ сүрүн уонна бу биһиги геройдарбыт биһиги бу Сахабыт сирин улуу дьоннорун кытта билсиһиннэрэр диэн теманан бу выставка аналлаах. Туруоруллубут соруктары үтүө суобастаахтык толорор Бизон ОМОН этэрээтэ тэриллибит кэмиттэн 1993 сыллаахтан бастакы командировкатыттан саҕалаан үлэтин сэһэргиир историческай экспонаттары Росгвардия ОМОН Бизон этэрээтэ Аҕа дойду көмүскэлигэр быыстапка көрдөрөр. Россия Мин историям историческай мультимедийнай паркаҕа Эйэлээх олох иһин кыргыһыы толоонун туоһулара тохсунньу бүтүөр диэри көҥүл көрдөрүүгэ туруохтара. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. 1926 сыллаахха саха интеллигенцията Алампа тула түмсэн бу аҥаардас литература эрэ сурунаала буолбакка Манна саха дьонун өйө-санаата түмүлүннүн, билиини чиҥник ыллын тирэхтээх буоллун диэн Чолбон сурунаал сэтинньи иккис күнүгэр сүрэхтэнэр уонна бу хас даҕаны көлүөнэ суруйааччылар айымньыларын түмэн, ситимнээн күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии турар. Онон дьэ биһиги үйэлээх сурунаалбыт бүгүн төрүттэммит күнэ 98 сыла буолар. Бу сурунаалга быйыл хаҥа кэлэн үлэлии сылдьар кыргыттар кытары билсиэҕиҥ. Дьэ, ол курдук Максим Горькай аатынан Москватааҕы литература институтун бүтэрбит тылбаасчыт кыргыттар биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Лиля Иванова, Чолбон сурунаал тылбаасчыта. Сарсыарданан. Уонна Анастасия Еремеева. Дьэ, баай историялаах бу сурунаалга кэлэн дьэ быйылгыттан үлэҕитин саҕалаан эрэҕит. Онон дьэ Лилияттан хаҕылыахха. Мин аатым Иванова Лилия. Амма нэһилиэгиттэн сылдьабын. Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрбитим. Дьэ уонна үөрэххин бүтэрэҥҥин быйыл бу хайдах дьэ үлэ булуннуҥ, хайдах дьэ бу Чолбон сурунаалга үлэлии кэлэргэ хананныҥ? Онтон Москваттан көтөн кэлэн бараммыт биһиги тута Чолбоҥҥо үлэлээн саҕалаабыппыт. Аны бу алтынньы ыйга бастакы тылбаастарбыт бэчээттэммиттэрэ. Тылбаасты сылдьабыт этэҥҥэ. Сэтинньитээҕи нүөмэргэ тылбаастарбыт бэлэмнэр. Онно соцсетимнэри кытта соцсетимнэри ыытабыт. Оттон эппиэтинэс долгуйуу баар дуу хайдаҕай чычааһыгар? Долгуйуу баар. Тоҕо диэтэххэ бастакы саҥа үлэһиттэр буллахпыт дии. Ол иһин бу барыта биһиэхэ саҥа. Онон иһин биир долгуйабыт. Оннука. Дьэр аха Настя. Мин Еремеева Анастасия диэммин. Айыы кыһатын оскуолатын бүтэрбитим. Куората сылдьабын. Литературный институту бүтэрдибит бу этэҥҥэ. 5 сыл үөрэннибит. Ото үөрэх туһунан кэпсиир буоллахха, ити тылбаастаатыбыт, бастакы үлэлэрбит тахханар эллэр диэтиитти. Бу үөрэнэ сылдьар устудьуоннуур кэмҥитигэр практика чааһыгар хайдах этэн ити тылбаас өттүгэр төһө күүскэ үлэлэспиккити. Хин биир улахан сүүмэрдээһини ааһаҥҥыт манна үлэлии киирдэххитчэ. Бэҕэт үлэлэргитин. Биһиги преподавательбыт Шапошникова Рита Ефимовна этэ. Кини биһиэхэ туох баар билиитин, биһитини көрөн-истэн диэбит курдук батыһыннара сылдьыбыта. Ол иһин мин санаабар биһиги бу эйгэҕэ профессионал суолугар тахсан эрэбит дии саныыбын. Сөп уонна бастаан утаа кэлэргэ иһин биир хаҥа үлэһиккэ сүбэһит баар буолар дии билин атын наставничество диэн иһин биир наставниктаах, сүбэһиттээх буолуохтааххыт ону дьэ ким ким эһиэхэ күүс көмө өйөбүл буола сылдьарый билигин бу хаҥа хаҕалааһыҥҥытыгар? Атын Чолбон сурунаал коллектива наһаа үчүгэй дьоннор бааллар. Онно наар көмөлөһөн биэрэллэр, ыйан биэрэллэр. Ол иһин чэпчэки баҕайы кинилэргэ төлөлүүргэ. Билигин ханнык үлэлэргит бу таҕыстылар? Бу алтынньы ыйга бастакы тылбаастарбыт тахсыбыттара. Мин Россия суруйааччыларын союһун эмиэ литературнай институт выпускнигын Юрий Лунин хаамай биллэр кэпсээнин тылбаастаабытым «Фиолетовая рыба» диэн. Онно тын аудиокнигалары записьтааччыбыт. Ити тылбааска холобура төһө бириэмэ эйиэхэ биэрэллэри бу бу иһигэр эн бүтэриэхтээххин диэн да? Арааһынай. Ардыгар неделя да бериллээччи, ый да бериллээччи. Вот. Аны бу бүтэһик бу Сэтинньитээҕи тылбааспытын биһи Настялыын за неделю оҥорбуппут. Оттон тылбаастыырга тыл баайа, тыл хаппааһа наада буолуо дьэ? Оннук наада. Тылбаастарынан ин үлэлииргит буолуо дьэ? Тылбаасчыттарын тылбаасчыттары туттабытаха. Туттаҕат дьэ. Уонна ханнык дьэ үлэннэн бу үөрэххитин түмүктээбиккитий? Дипломнай түмүктүүр үлэҕит? Мин дипломнай үлэм биир дойдулааҕым народнай суруйааччы, драматург Васильев Василий Егорович Харысхал «Учутал» диэн пьесатын, онно аҕа, аҕа, онно «Оокколорум быһааҥ» диэн кэпсээннэрин тылбаастаабытым. Мин буллаҕына Елена Слепцова Васильевна Куорсуннаах Түҥкэтэх ырай диэн новеллатын хомуурунньугун тылбаастаабытым. Уонна дьэ сурунаала бэйэҕит олох кыбына сылдьан дьэ ааҕа ааҕар доҕор оҥостор буолуохтааххыт дьэ. Түгэнэн туһанан дьэ көрөөччүлэри ыҥырыахха. Бу саҥа нүөмэргэ ааҕыҥ, билиигитин хаҥатыҥ. Онтон мин туох Чолбон сурунаал кырдьаҕастыын, эдэрдиин, оҕолуун барсар дии саныыбын ааҕарга, тоҕо диэтэргэ биһи журналбытыгар олус элбэх рубрикалар бааллар. Поэзия, драма, проза, очеркалар, критика ыстатыйалара, кыраайы үөрэтэр ыстатыйалар, тылбаас бу биһи Настялыын ахсынньыга оҕолорго аналлаах остуоруйа тылбаастаары сылдьабыт. Онон барыларыгар барсар диэн этиэхпин баҕарабын. Аха, оннуга Настя. Вот, мин туох диэхпин баҕарабын диэн бу бастыҥ саха интеллигенцията үлэлээбит, үлэлиирбититтэн биһиги олус киэн туттабыт. Онно атын да көлүөнэ оннук гынан биһикитини эмиэ ааҕыы диэн эрэнэбин. Сөп, онон дьэ кыргыттарга биһиги махтанабыт. Баай историялаах бу сурунаалга, Чолбон сурунаалга 98 сыла диэтибит. Онон бу саха историятын, тылын-өһүн, муудараһын баайын бүс-бүтүннүү сүгэ сылдьар биһиги сурунаалбытыгар кэскиллээх, таһаарыылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Оннуттан бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буоллун. Уонна туохтан даҕаны толлубакка, бу курдук чэпчэкитик, сэргэхтик тутта-хапта үлэлии айа тута сылдьаргытыгар. Махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы бу уматык сыаната Дьокуускай куоракка биллэ үрдээтэ. Маныхаттан дьон-сэргэ соһуйдулар даҕаны, бу туһунан дьон санаатын көрүөххэ, истиэххэ. Саха сиригэр уматык сыаната ыараата. Аан бастаан Саханефтегазсбыт тэрилтэ үрдэппитин туһунан куйаар ситимҥэ хаартыскалар тарҕаммыттара. Биллэн турар, уматык сыаната ыараатаҕына туохха барытыгар сыана ыарыыр үгэстээх, онон дьон айманара оруннаах курдук. Нефтегазсбыт акционернай уопсастыба камера иннигэр хоруйдуурун туттунна. Ол эрэн генеральный директорын холбуйааччы этэринэн, бу компания бюджеттан субсидия ылбат, ол иһин кини сыананы өр чэпчэки тутара хатаммат уонна кыллыбат. 2024 сыллааҕы навигацияҕа уматыгы атыылаһар сыана 7 бырыһыантан 15 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдээтэ. Киин баан тутаах ставкатын үс пуунунан сыллааҕыта 19 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдэппитин түмүгэр кредит бырыһыанын суумата улаатта. Онон үрдээһин төрүөтэ бу диэххэ сөп. Республика ньиэп продуктатыгар тиэрдэр соҕотох тэрилтэ бигэ туруктаах үлэтиттэн нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа быһаччы тутулуктаах, чуолаан Арктика улуустарыгар. Саха сирин олохтоохторо бу баһаарыны сөпкө өйдүөхтэрэ диэн эрэнэбит диэн суруйбуттара. Маныаха дьон санаата хайдаҕый биһиги туоһуластыбыт. Күн доҕоттор, биһиги Туймаада нефть бу заправкаҕа кэллибит. Онно билигин дьонтон ыйытыахпыт. Дьон хайдах сыһыннаары уопсанан уматык сыаната үрдүүрүгэр. Маннык үрдүөхтээх дуу, эбэтэр ким эрэ утарар киһи баар дуу, ону дьон санаатын истиэххэ. Дорообо. Бензин сыаната үрдүү турар дии. Эн хайдах сыһыннааҕыный? Инник үрдүөхтээх дуу, үрдүөхтээх буолаҕыста? Үрдүөхтээх бу. Нооло түһүөхтээх. Үрдүүр эрэ булла дии. Туох барыта үрдүүр, бензин эмиэ үрдүүр булла. Аны ки улаханнык хайаабаппын. Буолуктааҕын курдук таһаныыбын. Заправка нам дии. Ыарахан ма дигине. Аны былаас бэйэтэ көрүөхтаах. Отян аар көрөр ду былаас? Былаас хоох буолах диэн. Тон народ туһугар буолуохтаах былаас. Вообще вида хотела была. Нет, это ненормально, я против. Ну, потому что зарплаты не растут, все дорожает. Мотоциклета жүріп кухан буллай. Хайда баһары көбүй холбура бу кыһалганы. Ким биле хада баһарылы, тойта бәле баһарылы. Это баһаралар диэн дön. Хау, баһарылы, баһар баттар диэн. Ударан баһар баттар тойтор. Дорого говорю. Плохо, что подорожает все. Пенсионер хачыда дейбеп. Ох, төчүгэй хох. Эти мин хөбүлэһэбин, хака хәригер барты қостонар бензин кыһылтан кэлэр эрээри үрдään кэлэр ыархан дии. Мин ону улахатаан өйдөбөппүн. Аҕуончам буолан эрэр даҕаны мин төбөр ити баппат. Наҕараттан не хайдах баһарыахха хөбүй? Тоҕо хайдах маннык биһиги удамыр хынаҕа? Эти Шипкоп диэн баар этэ. Бу отуртаа Ньурбаа первый Арыкпан первый секретарь Бэстээххэ тэрийэ сатаабыт. Ити чэпчэки гааска көһөрөбүн диэн ону поддержкалаабатылар. Уонна Афанасий Максимов даҕаны чэпчэки оҥоробун диирин оттон советник оҥорон баран хонон үттэди. Үнүрүн сапраконы урут болланы 5 меха 10 литрына сапраконы билин боллагана үнүрүн 10 литрына сапраколон пака хетте меха сара болбуда. Аны коромuna йып туохпут элбээх бит. Аны ту билбетем да кадара бит олар туох. Та билим химбир оннук үддән хера болу химбир. Барты үрдүр, үрдүөхтәк диэн. Эн ханаҕына билин хына хайдагай? Билин, оттон пока туох хин киһи туолуйха. Хоох үрдүк бу. Атахамна сиңин турар батта. Вообще доктор дәбет, социальный да доктор дәбет ол иһин. Нар үрдүк саны. Хайдах баһарыахха хөбүй? Холбура хайдах үрдэтимиэххэ хөбүй бензини? Билбэппин хаддах тахтахана тахтахана. Ыараабыт ыараабыт киһи хас биирдии ыалга охсор була Хас биирдии ыалга охсор була. Ыал бюджетигэр. Туонна Та билбэтим. Тохтайан дэртэ хохон. Цены на бензин? Да. Я не знаю. Я как-то нейтрально отношусь. Я вообще опаздываю. А? Опаздываю, извините. Тон куһаҕан буолла үрдүүрэ. А так өйдүм этеттон туох диэн транспортировка өттүтүгэр үрдээбитэ буолуоттон либо реализация где-то Наверное, повысилось. Дьон санаата араастаһар, ким эрэ өйдүүр, ким эрэ ыарахан диир. Онтон ырыаһыт Катя Черкашина уонна блогер Алексей Пономарев бэл уматыкка сыананы түһэрин диэн биллэр ырыа тылын уларытан ыллаабыттар. Когда ты стоила гроши, когда за цены твои мог купить зяки-зяки. Сейчас ты стоишь, как квартира без ипотеки. Из-за этого душа плаки-плаки. Того без тех, того не келех, реально ынырык сыналах. А, оды Катя эн тохти ханыганы, yeah. Того секерим ярата, бензин сената, үрдети хомотор мин сүрэхпин, чэпчэтим, эргилен чэпчен, эрэлбин сүтэрбэппин. Ырыаҕа ылланарын курдук сыана түһүүтүн өтөрүнэн көһүппэппит эрээри, хамнас үрдээтэҕинэ баҕар олохпут өссө чэпчиэ дуу диэн эрэл кыыма хаалар. Ол эрэн судаарыстыбаннай уорганнар хурнулустартан куоталлара туспа ураты хартыына. Дьулус Иванов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн күнгүт үтүөтэ үксээтин, хассыҥы күнгүт саргылаах буоларгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит. Онтон хас биирдии киһи хассыҥҥытын гар эрэллээх буоларгар бэҕэһээҥҥитин историятын билэр буоллаҕына кини чиҥ туруктаах, бигэ тирэхтээх буолар. Маныаха араас проектар даҕаны бааллар, бу үөрэҕи таһынан куруһуоктар да бааллар. Онон биһиги оҕолорбут араас хайысханан билэр кыахтаахтар. Маныаха дьэ биһиги биһиэхэ Чуораанчык сурунаал үтүө хонуннаах кэлэн ыалдьыттыыллар. Аҕа дойду историятыгар мин дьиэ кэргэним диэн тиэмэнэн бүгүн кэпсэтиибитин ыытыахпыт. Ол курдук Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия иккис кылааһын үөрэнээччитэ Максимилиан Нартаахов биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан, Максимилиан. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөп, дьэ уонна Чуораанчык сурунаал эрэдээктэрэ Николай Андреев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу үгүс үйэни уҥуордаан кэлбит биһиги оҕолорбутугар бу билиһиннэрэр, кинилэр билиилэрин хаҥатар бу дьоһун тэрээһин буолар эбит. Бу туһунан кэпсиэххэ. Биһиги бу сылга Кэскил оҕо бэчээтин кыһата уонна Межрегиональный центр развития детских и молодежных медиа буолан быһылгы грант кыайбыппыт Ил Дархан гранын. Ити граммыт бырайыакпыт аатта Мин дьиэ кэргэним Аҕа дойду историятыгар патриотический форум диэн ааттаах. Ол форуммут бастакы кэрчигинэн бу ыйга буолбут үбэ биир чыһылаҕа Айыы кыһата оҕо гимназиятыгар конкурс выставка ыыппыппыт. Дьиэ кэргэним үйэлээх баайа «Сокровище моей семьи» диэн ааттаах. Ол бырайыакка оҕолор көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр кэриэс малларын аҕалбыттар. Хас биирдии ыалга баар бу эһээлэриттэн, хос эбээлэриттэн, эһээлэриттэн көлүөнэҕэ бэриллэ сылдьар маллары. Ол, мал, ол күрэххэ биһиэхэ Максимилиан Нартахов кыттыбыта, ГНГ үөрэнээччитэ. Кини бириистээх миэстэ ылбыта. Бу 19 үйэлээх чыппарааҕын аҕалан, олун биһиннэрбитэ. Аха. Дьэрэ Максимилиан, иккис кылааска үөрэнэҕин. Бу манна кыттахха диэн дьэ ким эттэ? Ийэҥ буолуо дии араас-кыта? Аҕам. Э, аҕаҥ эттэ дии. Аха. Дьэрэ уонна хайдах кыттарга хананныҥ, хайдах бэлэмнэнниҥ, тугу хаҥаны биллиҥ? Чэ бэлэмнэнэн кэлбиккин этээр дии, Максим. Аха, чаппараахтаах кэлбит эбиккин. Бу ким киэнэ? Бу мин хос-хос Хэм Мухоплев Гаврил Егорович. Бу мин эбэм реставрациябыта Мухоплева Татьяна Гаврильевна. Аха. Дьэ, бу маны хантан аҕаллылар? Үхэ үхэ Бүлүүттэн мин эбэм дьиэтиттэн истиэнэҕэ турар. Ээ, истиэнэҕэ турар диэ. Аха, ону эн дьэ төһө интэриэһиргээтигиний бу уруут-урут баар эбит ти былыр-былыр. Дьэ былыр-былыр хайдах олорбуттара буола дии саныыгын эн дьонуҥ? Хайдах ханна олорбуттара буола дии саныыгыный? Бу билиҥҥи курдук квартираҕа дуу, уот-күөс иин баара буолуо дии саныыгын? Суох. Аха, суох диэ. Дьэ интэриэһинэй дии. Оччотугар оттон оҕо маннык бу төрүччүтүн билэргэ үөрэнэр буоллаҕа дии. Бат ити хос-хос эбээм, хос-хос эһээм кинилэргэ оттон бу иккис эрэ кылаас үөрэнээччилэр эрээри өйдөрүгэр ханааларыгар киирэр буоллаҕа дии. Батта төһө кыттааччы кытынна, ким туох малы-халы аҕалла? Кыттааччыбыт хеттонтон элбэх кыттааччы болар, олор кытта төрөппүттэрэ, научнай руководителлэрэ эгин кэлбиттэрэ. Бу Максимилиан аҕалбыт чаппарааҕа баар этэ араас урукку иистэнэр тэриллэр, араас былыргы кыптыйдар, киэргэллэр, игин элбэх этилэр. Сэдэх маллар. Олох сэдэх маллар. Уонна огот массыыналаах анньук. Эн көрдүҥ ону, тутан хабан көрдүҥ. Отон бииргэ үөрэнэр оҕолоруҥ, табаарыстарыҥ кытыннылар ду, бааллар ду? Баар. Ким кытынна, ким туга Айнаара. Айнаара туга аҕалланый дьэ, Максим? Сөп. Атын ытаска этэ. Э, атын дьэ. Оччотугар элбэх оҕо кытынна. Элбэх оҕо кытынна. Халгыы биһиги бэһис уонна 11 класстарга төрүччү диэн конференцияны ыытыахтаахпыт улуустарынан бара сылдьан. Онно оҕолор генеалогия моей семьи төрүччү диэн аттаах буолар ити. Онно итинтэн кэтэхтэн кытта кыттыахха сөп. Ити конкурспут балаһыанньатын биһиги ВК-бытыгар, сайтпытыгар иин киирэн билсиэхтэрин сөп. Уонна эдэр чинчийээччилэригин барбарын кытталларыгар ыҥырабыт. Онно кыайбыт дьоннор научно-практическай конференцияҕа инникигэ хардыыга кыттыыга миэстэ ылыахтара. Ол кэнниттэн аныска ыһылга биһиги грантовскай бырайыакпытын түмүктүүр форуммут буолуоҕа. Олунньу ыйга кулун тутарга. Дьэ, Максимилиан халгы төрүччүгүн отто үөрэтиэҥ дуо историяны? Историяны интэриэһиргиигин? Дьэ кытаат, маладьыас, үчүгэй хаҕалааһын буолла. Манан халгы эн доклад тоһуруйуоххун сөп ди. Араас конференцияларга даҕаны кыттыаххын сөп. Онон биһиги Максимилиаҥҥа туох баар олох ситиһиини баҕарабыт. Өссө бу эбээҥ туһунан суруйаҥҥын, билэҥҥин, билигин хаҥатаргар хэп. Дьэ, күндү ыалдьыттарбар барҕа махтал буоллун. Инникилээх, кэскиллээх бырайыак өссө даҕаны элбэх маннык биһиги кэнчээри ыччаппытын түмэ мунньа туруохтун деп махтанабыт. Онотон өссө хайапкаларын биэриэхтэрин хөп. Өссө хайапкаларын биэриэхтэрин хөп. Ол бирис чыгылааҕа дылы кэтэхтэн кыттыыга хайапка бар хомуйабыт. Ону таһынан биһиги өссө расписаниелаахпыт. Хас биирдии бачча чыгылааҕа бачча улууска барабыт диэн. Мин бэйэм Өймөкөөн улууһугар ахсынньыга барар дьиэх. Аха, дьэ үчүгэй махтанабыт күндү ыалдьыттарбытыгар. Дьэ курдук эһиги бэйэҕит эмиэ сайаапкаларгытын биэрин Чуораанчык сурунаал сайтыгар киирэҥҥит бэйэҕит кыттыаххытын, уоннатын билиигитин хаҥатыаххытын сөп. Саха сирин судаарственнай сыырката быйыл үбүлүөйдээх 30 сыла бу күннэргэ кинилэр дьэ араас дьүһүйүүнү биһиги оҕолорбутугар бэлэхтииллэр. Маныаха оттон сыыркаҕа күн бүгүн 200 чэкэ киһи үлэлиир, ол онтон 100 кэриҥэ артыыс, онтон атына дьэ көстүбэт күүс. Биһи бу дьэрэкээн кэрэ көстүүнү көрөрбүтүгэр бу иһигэр төһөлөөх элбэх дьон үлэлиирэ биллибэт. Онон дьэ биһиги салгыы кинилэр кытары билсиэҕиҥ. Циркэҕэ көрөөччүнү сөхтөрөр артыыс эрэ үлэтэ буолбатах, бу халыҥ хамаанда туһата. Уоттан-күөстэн, ырыаттан-тойуктан саҕалаан таҥаска-сапка, декорацияҕа тиийэ ымпыгар-чыымпыгар диэри барыта эҥкилэ суох буолуохтаах. Саха сирин судаарыстыбаннай циркэтин нүөмэрдэригэр кэтиллэр таҥас барыта бэйэ оҥоруута буолар. Уу, биһи элбэҕи тигэбит. Чэ, уопсайынан һылгы диэтэхэ уопсайынан элбэх буолар. Билигин биһиги бу 30 сыллаах юбилейынан Синтез театр ойууҥҥа бу тоҕус уол уонна сэттэ кыыс таҥаһа тигэ сылдьабыт. Таҥас тигиллэн уустук киэргэллээх, эбиилээх буоллаҕына худуоһунньуктарга барар. Виктория хас күн аайы кэлэн тапталлаах үлэтигэр артыыстар сэбэрэлэрин тупсарарга кыһаллар. Тун элбэхтэр ол тураллар барыта. Бу уолаттар, например, тохсуолар, кыргыттар хэттиэлэр. Аны барыларыгар бу биир костюмга, например, бу үсиндик. Бу барытын им оҥортуур. Худуоһунньук оформитель көстүүм тупсарааһынынан, киэргэтээһининэн эрэ хааччахтаммакка, сыанаҕа баар буолар атрибуттары, кэрэ оҥоһуулары айан таһаарарга үлэлэһэр. Художественнай мастерскойга түөрт буолан үлэлиибит, түөрт художник. Билигин бу юбилейдаах представлениебытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хас спектакль аайы туспа декорация, туспа бутафория оҥоһуллар. Үс ый хаҕалыттан хайыбыт, бэлэмнэнэн киирэн барабыт. Бүтүн циркэ көрдөрүүлэригэр бартыгар туттуллар киэргэл быһыытынан турар мал-сал бу талба талааннаах баара-суоҕа түөрт эрэ үлэһит хоһуттан оҥоһуллан тахсар. Холобура, Ирбэт тоҥ сылааһыгар испиктээккэ 60 артыысканаан 105 хатыламмат көстүүм, атын туруорууларга хатыламмат декорациялар оҥоһуллубуттара. Таҥас-сап эгэлгэтэ хайдахтаах курдук кэрэтин, маанытын көрүҥ эрэ бу циркэ артыыстара бу сиртэн выступайдыылларыгар таҥастарын уларсаллар. Онуоха мин аттыбар бу Галина костюмер бар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан биһиэхэ сырдат эрэ. Төһө элбэх көстүүмнээххиний? Отон быйыл юбилейбыт 30 сыл буолар, ону 30 сыллаах көстүүм барыта бар. 30 сыллаах көстүүм барыта бар да? Барыта бар. Ону барытын Ону барытын бу күн бүгүнүр диэри кэтэҕит? Оттон эргитэ сылдьаннар уларытан кэтэллэр, переделкалыыллар, хаҥаттан хаҥа көстүүм тигиллэ турар хас представление аайы. Ону бу маннык көрүҥнэринэн бу урталыыбыт. 30 сыл устата биир да таҥас быраҕыллыбакка, умнуллубакка күн бүгүнүгэр диэри тыһыынчаннан таҥас кэтиллэр. Оттон сороҕо күндү өйдөбүнньүк буолан үлэһиттэр сууйан-сотон көрөллөр-харайаллар. Сиргэ артыыһа кэтэр мааны таҥаһа, сыананы киэргэтэр ураты декорация көрөөччү хараҕын далыгар кылгас кэмҥэ мичик гынаары үлэтэ-хамнаһа кылгастык маннык. Николай Федоров, Артем Алексеев, Дьокуускай. Саха сирин балыга көмүс хатырыктаах дьарбаҥкатыгар уомул, чыыр, күндүөпкэ курдук күндү балыктары атыыга таһаардылар. Былаан туолла. Дьыл үчүгэй, онтон быйыл да балыксыттартан настроениялаах кэллилэр. Ряпушка килета икки био, фарштыахха да хөп, жаркойдуохха да хөп, пирог, пирожки барыта буолар. Котлет. Хыгада чугай, билигэр ыраах баһытта каллахтара. Щука ылааргынабыт на котлеты. Сахам сирин аха дем бес бастыгы место Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Хас биирдии киһиэхэ кини тус доруобуйата чөл буоллаҕына кини тугу барытын ситиһэр, кыайар-хотор кыахтаах. Онтон биһиги өскөтүн ыалдьар, мөлтүүр түгэммитигэр биллэн турар үрүҥ халааттаах аанньаллар биһиэхэ күүс-көмө, өйөбүл, абырал буолаллар. Онтон тыы хиригэр участковай быраастар, терапевтар буолаллар. Онон дьэ билигин биһиги Хатаска тиийиэххэ, Хатаска бу күннээҕи түбүктэрин дьэ быраас, быраас үлэтин түбүгүн көрүөххэ, кинилэри кытары билсиэххэ. Хатас нэһилиэгэр участоктааҕы балыыһаҕа сарсыарда 8 чаастан дьон мустубутунан барар. Эмчиттэр тута кабинеттарга ыҥыран сүрэхтэрин иһиллииллэр, хааннарын баттааһынын мээрэйдииллэр. Елена Брусенина икки эппиэттээх эбээһинэстээх нэһилиэк балыыһатын сэбиэдиссэйэ, ону кытары бастакы учаастакка терапевт быраас. Бу иннинэ Дьокуускайга үһүс поликлиникаҕа салгыы эксперт бырааһынан үлэлээбитэ. 6 сыллааҕыта земский доктор федеральнай тосхолунан Хатаска кэлбитэ уонна устунан хаалбыт. Билигин кини 1700-тэн тахса киһини көрөр-истэр. Ортотунан күҥҥэ сүрбэ түөт отут иҥин киһи кэлэн барар. Онтон быысапка холобура ортотунан 5-6 буолар. Вызов киирбэтэҕин да иһин диспансерное наблюдение оҥоробут. Диспансеризация взрослого населения диэн программалаахпыт. Онно периодический медицинский осмотр оҥоробут. Ол таһынан быһыы оҥоробут. Билигин гриппол онно дифтерия утары быһыы оҥоробут. Хатаска участоктааҕы балыыһа дьиэтэ 2000 сыллаахха тутуллубута. Балыыһаҕа 10 куойкалаах стационарнай салаалаах. Онно быйыл 345 киһи эмтэммит. Ону таһынан күнүскү салааҕа кэлэн сэттэ хонукка укуол ылаллар уонна тымырдарыгар эм суурадаһынан куттаран доруобуйалара бөҕөргүүр. Язык покажите. Вчера тоже 14 делали, да, инсулин? Анисия Жиркова оҕо эрдэҕиттэн үрүҥ халааты кэтэн дьону үтүөрдүөн баҕарара. Ол иһин медицина институтун бүтэрэн Уус Алдан балыыһатыгар уонтан тахса сыл үлэлээбитэ. Билигин Хатаска биир уопуттаах быраас быһыытынан биллэр. Тыынар органнар ыарыылара да элбэх, хроническай да, сүрэх, уонна сахарный диабет кэнники бириэмэҕэ ордук элбэх, ону кытта, конечно, онкология элбээн турар диэххэ сөп. В основном бары обследованиелаах кэлэллэр. Ол иһин биһиги кинилэргэ сөптөөх плановое лечениены эмтиибит. Участоктааҕы терапевтар күнү супту сүһүөхтэрин үрдүгэр сылдьаллар. Сүрэҕи тымыры, иһи-үөһү, уҥуоҕу, сүһүөҕү кинилэр бастакынан көрөллөр, быһаараллар, эми-тому аныыллар. Холобура мин операцияҕа барыахтаахпын. Ону просто олох кулун тутартан ыла таһыдьа диэххэ наада. Мантан бииртэн биир Онуоха дылы балыыһаҕа сырыттым, сыттым манна, куоракка эмиэ сыттым. Онон доруобуйам олох үчүгэй буолар буолуо диэн эрэнэбин. Билигин медицина күүскэ сайынна эрээри араас ыарыы үөскүүр, түргэнник сыстар, тарҕанар. Ол иһин участоктааҕы терапевтар идэлэрин таһымын үрдэтэллэр, эбии үөрэнэллэр. Елена уонна Анисия дьон чэгиэн сырыттын диэн кыһаллан-мүһэллэн бүгүн үлэ үөһүгэр сырыттылар. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Хатас, Дьокуускай. Ол онну көрбүтүм. Үрдүк баҕайы төбиһи сахабыт сирэ даҕаны атын дойдулартан итэҕэ суох эбит диэн. Уопсай практикалар диэн буолар этэ. Онтон үһүс курс кэнниттэн уже специализированный бэйэн идэҕинэн бараҕын. Ону буллаҕына биһиги Өймөкөөн улууһугар минеральный источник бар диэн ону химическэй составын үөрэтэ бардыбыт. Ол, ол источник буллаҕына аата сытыган сылба диэн айылҕа биир дьиктитэ сир анныттан тахса кыһыннары сайыннары тахсар родник курдук уу. Уонна кыһыннары сайыннары 37 градус температуралаах. Тоҥмот. Полюс холода Өймөкөөҥҥө. Ону буллаҕына ол олохтоох дьоннор былыр-былыргыттан олох туох да үөрэҕэ суох дьоннор былаадьы былыргы дьоннор. Ол эмтээх диэн билэннэр эмтэнэллэр эбит. Ол сүһүөхтэрин эмтииллэр эбит, тирии бааһын эмтэнэллэр эбит, уруккаттан оннук эмтэнэллэр эбит. Ону буллаҕына ол биһи химическэй составын үөрэппиппит, мен буллаҕына төрдүн халаастаҕа дии уже. Буолан баран били тууһа элбэх хлорид, кальций, магний. Элеменнер. Аха, элеменнер. Сероводород наһальбах төһөп. Ол сероводород таах болан били сыттаах боллаға ди. Киһи испэт уута сероводород диэн наһаа сыттаах болар битта. Ол иһин ол сытыттан дьоннор булбуттар бите булу булар дьоннор. Уонна онтон буолу араха сытыган сылба диэн аттабыттар. Ол онно мин практикаҕа сылдьан бараммын, ону били полевой лаборатория буллаҕын, билиҥҥи курдук электрическэй прибордар иһин хуохтар. Ону буллаҕын, онно сылдьан бараммын, онтон саҕаламмыта буолуо, мин бэйэм идэбин таларбар. Кэрэни кэрэхсии үтүөнү үксэтэ сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит уонна күннэтэ биһиги оҕолорбутун сайыннарар, үөрэтэр уһуйааччыларга махтанан тураммыт дьэ ситиһиилээх ыалдьыттар биһиэхэ кэлэн олороллор. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта Москваҕа тиийэннэр бүтүн Арассыыйатааҕы ырыа-үҥкүү конкурсугар ситиһии кынаттаах дьыгылдьыттарбытын көрсүөҕүҥ. Ол курдук Дьиэрэҥкэй уон сыллаах үбүлүөйүгэр дьэ үгүс ситиһиилээх биһиэхэ кэлэн сонуннарын кэпсии сэһэргии кэллилэр. Ол курдук Дьиэрэҥкэй образцовай оҕо үҥкүү ансаамбылын салайааччыта Саха Республикатын култууратын туйгуна Семен Дмитриевич Андросов үтүө сарда. Иван Николаевич Гуляев аатынан Туора Күөл орто оскуолатын иитэр үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Нария Петровна Васильева үтүө сардана. Аха. Уонна дьэ Туора Күөл орто оскуолатын иитэр үлэҕэ солбуйааччы, Саха Республикатын эрэлэ анал аат хаһаайына Сардана Парфеньевна Никитина үтүө сарда. Дьэ ситиһии көтөллөөх кэлэн олороҕут. Аха. Семен Дмитриевичтан саҕалыахха хас даҕаны көрүҥҥэ бу кыайыылаах олороҕут дьэ. Оҕолоргут хайдах баран кытыннылар дьэ онтон сонуммутун хаалыахха. Үтүө сарданан өссө төгүл. Бу биһиги алтынньы хүбэ биһиттэн хүрбэ ахсыс күнүгэр дылы Москва куоракка аан дойдутааҥы планета искусств диэн үҥкүү ырыа күрэҕэр кыттан кэллибит. Онно жанрдара элбэхтэр. Уонтан тахха жанр күрэх холобур көрдөрүл хайыннылар. Ол курдук биһиги бу үҥкүүгэ уонна ырыаҕа кытынныбыт. Түөрт номинация холобура биир сольнай үҥкүү Нина Егорова кытынна. Сольнай ырыаҕа Эляков Тимур уонна Чохчоохой үҥкүүтүн уолаттар ансамбллара уонна ырыа тоҕус тойон ансамбл эмиэ уолаттар толорууларыгар бу үрдүк сыанабылын ыланнар жюри сыаналааннар бу Эляков Тимурбут уонна Нинабыт лауреат третьей степени буоллулар Чохчоох үҥкүүбүт үһүс степеннээх лауреат уонна тоҕус тойоттор ырыалара иккис степеннээх лауреат аатын ыланнар үрдүк хитиилэннэммит бу үөрэн көтөн. дойдулаан иһэбит. Дьэн ха үчүгэй. Нария Петровнаҕа киириэххэ бу Дьэрэҥкэй уон сыла, үбүлүйдээх уон сыла диэтибит. Манна оттон оскуола үөрэнээччитэ бары кэриэтэ оттон кытталлар, кыттыһаллар эбит. Иитэр үлэҕэ дьоттон маннык бу үлэҕит туһунан. Иитэр үлэҕэ уопсайынан хас биирдии үөрэнээччи дьарыктаах буолуохтаах. Биһиэхэ буллаҕына айар ыллыктар диэн проект үлэлиир. Ол проекка Васильев Геннадий Кононович ырыа учуутала уонна Семен Дмитриевич үҥкүү учуутала иилээн саҕалаан ыыталлар. Ол иһин биһиги туора күөлбүт бөһүөлэгэ бүтүннүү ыллыыр уонна үҥкүүлүүр диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон дьарыктаах оҕо хаһан баҕара ситиһиилээх буолар, элбэх доҕоттордоох, төрөппүттэригэр эрэллээх оҕолор буола улааталлар. Дьэ наһаа үчүгэйтэн Сардаана Парфенина эн бэйэҥ бу оҕолору илдьэһэрыттан онно манна барыларын түмэ тутан илдьэ сылдьыах диэтэххэ улахан эппиэтинэс ээ ыал оҕолорун батта ан туран долгуйуу даҕаны баара буолуо дьэ оҕолор бу маннык кыттарга төһө үөрүйэхтэрий кэлэргэ барарга То бу мин кылааһым оҕолоро буолар, бэйэм идьээдьэр кылааһым оҕолоро уонна бу бастакы сырыылара буолар. Улахан дойдуга бараннар киэҥ сири көрөн, элбэҕи билэн, дэлби долгуйан һыртылар. Хаҥа дойдулары сири көрөннөр дэлби астыннылар. Көрбөтөхтөрүн көрөннөр дэлби үөрдүлэр. Аха уонна маннык улахан международный күрэххэ аан бастакы кыттааһыннара буолар. Аха онон маннык кылааһым оҕолоро элбэх ситиһиилээх кэлбиттэриттэн дэлби биһиги үөрэн турабыт. Төрөппүттэр кытта дэлби соһуччу үөрэнэр. Үчүгэй бэлэхтээх баран иһэбит дойдубутугар. Үчүгэй. Семен Дмитриевич бу Дьиэрэҥкэй оҕо ансамблын туһунан быйыл үбүлүйдээх уон сылгыт эбитчэ. Биһи бу ансамблбыт Дьиэрэҥкэй образцовай ансамблыттан бу кэлэр ыйга ахсынньыга алтыс чыылатыгар Таатта народнай театрыгар улахан концертпытын оҥоробут. Онон түгэнинэн түһэн туһанаммын бүтэрбит, үҥкүлээбит оҕолорбун, выпускниктарбын, ыалдьыттарбытын, Таатта улууһун бары көрөөччүлэрин барыгытын ыҥырабыт улахан юбилейный концертпытыгар. 14 сылтан бу тэриллибит ансамблбыт номнуо уже уон сыла туолар. Наһаа үчүгэй. Нария Петровна маннык эһиги оскуолаҕытын ааттаан, суоллаан ааттата сылдьар буолла бу образцовай ансамбль гытти. Уонна манна оҕо уонна төрөппүт сүрүн өйөбүлэ эһиэхэ олох күүс-көмө буолар буолуохтаах. Барарга, кэлэргэ, оҕолор олох көтүппэккэ дьарыктаналларыгар, дьэ онон дьэ түгэнэн туһанан төрөппүттэргитигэр эһигини өйүүр, өйдүүр дьоҥҥо махтаныахха. Биһиги махтанабыт бастатан туран биһиги оскуолабыт салайааччытыгар Оксана Николаевна Гуляеваҕа уонна бука бары төрөппүттэрбитигэр уопсайынан Тура Күөл бөһүөлэгэ олус түмсүүлээҕинэн биллэр. Туох эрэ улахан тэрээһин буолла даҕаны бары төрөппүттүүн, оҕолуун, эбээлиин, эһэлиин бары саба түһэн бары бииргэ үлэлиибит. Онон улахан махталбыт улахан. Онно оттон нэһилиэкпит баһылыгар Олег Дмитриевич Осиповка, уонна үөрэхпит управлениетыгар Иннокентий Иннокентьевичка уонна Мира Николаевнаҕа барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бу путевканы биһиэхэ холобура сүүс сыллаах юбилейбыт буолан ааста оскуолабыт. Онно бу алта оҕоҕо путевка биэрэн биһиги үөрүүбүт өссө үксээбитэ. Онно оҕолорго холобура бастакы сырыыга бу барааһыннарыгар улахан көмө буолла диэн махтанабыт. Билигин мантан ылата оҕолор бэйэлэри туспа ыаллаах, хоруктаах, баҕалар өссө улаатара буола дии саныыбын. Онон Жаһан Сардаана Парфеньевна бэйэҥ эмиэ баҕа санааҕын, оҕолорго өссө туох диэн аһаа былааннаргын? Аха, тон мин баҕа санаам диэн өссө биһиги үҥкүүбүтүн бырахпаппыт, салгыы үҥкүүнэн дьарыктанабыт. Атын да оҕолорго эттэххэ, үҥкүү уопсайынан үҥкүү ырыа дьарыгар биһиги сылдьар буоламмыт элбэх күрэхтэргэ кыттыахпытын сөп, саҥа дойдулары арыйаммыт көрүөхпүтүн сөп. Уонна тон баҕа санаам диэн оттон өссө сайдан өссө атын күрэхтэргэ кыттар баҕа санаалаахпыт. Сөп, дьэ күндү ыалдьыттарбар барҕа махтал буоллун. Үбүлүйдээх сылгыт чугаһаабытынан өссө төгүл эҕэрдэ уонна бу курдук биһиги талааннаах ыччаттарбытын, оҕолорбутун өссө да үөрэтэ, такайа сылдьыҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри оҕолорбутун көрүөххэ. холустук ардыбын, Ардыгар ламны тыгабын, Ардыгар ытыбын харынан. Мин санам айылға кәрете, Тылыра сандар хамсанар. Сылас күн сүрәғім ейді, Ырынан аласын толорор. Сайыңғы саяғыз күннерге, Сахаға мехай кимтеге, Аңарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимете. Сайыңғы саяғыз күннерге, Сахаға мехай кимтеге, Аңарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимете. Кunda тырымыр куястан, Сардан әүннәре сатыбын. Турда халлаңа күн тақсан, Харкусын айыр көргүбүн. Ырымуан арас өңүнен, Айылган керетин тойобун. Мин бәйем айылга баламын, Суллабын, кәхтәбин, дыллабын. Сайыңы саяғыз күннерге, Сахаға меха кимтеге, Анарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимете. Сайыңы саяғыз күннерге, Сахаға меха кимтеге, Анарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимете. Олғыта, оқтума, жері бары бұғыма, Гыта, дағыз сыртыққа, өрігөй соға, жағалайтын. Сайыңы саяғыз күннерге, Сахаға меха кимтеңе, Аңарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимекей. Сайыңы саяғыз күннерге, Сахаға меха кимтеңе, Аңарар алып тақ көктерге, Алды сақтылар икимекей. Анарар алып тақ көктерге, Алғы сақтылар икимекей. Алғы сақтылар